Minista wa urimi na ndithia, CS Mithika Linturi, na akinyite kiri factory mwanya mwanya cia majani aja kaunti-ini ya Meru, na aria araniritie na arimi o ndi berigite kwithirwa bakithithia ithurano bia erekeria ba beru ntariki 28 muthiene jwa mweri juju. Akiaria, CS Mithika Linturi nethiritwe akiuga ja ministry ya urimi guti muntu bakiendera kwithirwa akithurua gutongeria iwanda biu bia majani. Hakuna mmea ingine iko na pesa kuliko majani, na tutahakikisha imeendelea kuwa na pesa mingi sana. Otherwise, leo ni siku ya CS. Ni migambo ya Wilson Muthoro uria ni CEO wa KTDA kiri muungo jwa Kenya, akigwata ugeni waziri wa urimi Mithika Linturi, uria wambiririe ndunga yawe kiri arimi ba majani ntere cia Meru, ambiritie na factory ya Kithongo, eta factory Imenti, na waziri Linturi ariuga gitumi kia mucemanio jwawe ni gwikira arimi wirane ati guti murwiri giti kia director ugwati mbaru ni thirikari kana rwang'i rwa urimi, akiuga mutongeria irungikite wengwa, murimi niwe uri na mainya ja kuthura uria akwenda. Kwibeta nabo bakiuga huu thirikari, rais, ministry, kuri antu yupendelea. Ntiyite a mantu amaingi, mbiyite obwira ati thirikari ya Kenya, ministry ekwa, rais, utie muntu upendelewa kiri ithurano bi bia majani, na itwiji bau twi mwananchi no bwiri kwithira wina nguvu ekuthura mutongeria urakenda at whatever level. Kingi atongeria bau barungite bia directors ni bakurua mpumi cia umira, betikiria matokeo uria jakari kuringana na inya ya muringi kura uria niwe murimi. Ira nkuburomba, ithireni bwi tayari gwitikiria uamuzi bwa mukulima aamua tariki 28. Tutikwenda mantu amaingi. Waziri Linturi ariuga ni igita ria mbere buru nkiama ya IEBC kurungamira kithurano kia arimi ba majani, na akiuga bari na witikio kithurano giki kethira gikithithika na uma na weru. IEBC, sababu ya ile kazi mzuri wamefanya hapo awali, ndio watasimamia kura hii ya majani chai. Na haijawahi kutendeka Kenya tena. This is the first time and I want us to write history. Kiri bonus ya mwanka juju, waziri Linturi ariuga ni ekethirwa iri ya iguru buru, ikiringithanwa na mianka iu ikurukite au kanyumene. Bei ya majani chai ile tulilipa mwaka jana imepanda. Kweli ama urongo? We are here to confirm to you ya kwamba bei ya bonus pia ile tunatarajia mtatoka kule 45, tutaenda pande huko ya 60 na kwenda juu. Gucwa thoko ya majani kuma nthiguru cia ome kugatetheria anene arimi ba majani kwona kigina nkuruki. Waziri Linturi akiuga ni berigirite mubango juju jwambiria mweri juju. Majani mbeca iria tukurura cia mwisho wa mweri ciringi 25. Mbeca iria ni ikunyia nontu mukethi twimurea ciringi 14. Niu kana tiu? Ti ciringi 14 tukumurea? Ki 25 ti 11 tutigarirwa nio? Ija gukara jaka tugwita hasara inya rimwe namwe tukenda kuremwa. Nandi munene nontu ugwe nombire nuri China, ulikuwa China ukitafuta soko ya majani. Ukawa Pakistan ukitafuta soko ya majani. Ukawa Dubai ukitafuta soko, ukienda kutengeneza sijui hiyo mambo ulikuwa ukiniambia mambo ya majani. Na kuomba kama itawezekana, kuna sehemu ingine imebakia. Kwa sababu nilipokuwa katika kamati ya Foreign Affairs, hii sehemu inaitwa Euro-Russia, Turkistan, Kazakhstan, hizo hizo. Kama vile umeenda China, Pakistan na huko kwingine, hebu ingia hapo. Kuna soko. Last mission ilikuwa like a month ago. 3 weeks. Tumetoka kule China, na huko China tumepata soko ya kwanza ya kilo milioni 5. Kwenda huko. Nimefungua chumba cha kuuzia majani kule Uchina. Tarehe 19, wiki ijayo, on 19th. Sababu tunataka kusafeguard brand ya majani ya Kenya. We are for the first time as a country going to launch the first brand ya majani ya Kenya ya kuuza nje. Na tarehe 19 rais ndiye mgeni wetu kule Kericho, Ketepa, kwendia majani ya branditwe Produce of Kenya for the first time. Na kuma kiri bamwe baerekeria ba majani. Na pesa tunapea hawa wakulima ambayo inaitwa dividend inakuwa mwezi wa 6. Na sababu serikali haikuwa imepeana pesa, ikawa hawa wakulima hawakupata pesa, sababu hiyo pesa ilienda ikawekwa deposit, ndio fertilizer ya mwaka hii ikuje. Tuliomba rais na akasema by July, sababu budget imepita, hiyo pesa itaingia. Kwa hivyo tunaomba hiyo pesa ipatikane, mkulima apate kakitu. Tumelipa watu wetu kutoka 16 shillings, tumewafikisha 25 shillings monthly. Bonus imepanda mahali tuliipata kutoka 27 mpaka sasa iko 45 and 50. Na this year, Bwana CS, bonus yetu tutakuita hapa tukisherehekea ikiwa mzuri zaidi. Inkwenda gucokeria waziri nkatho mono nontu bwa fertilizer subsidy nekwarirua au, i kintu kimwe kira thirikari itutethetie akio. Kwou itucokia nkatho na tukuromba bado thirikari iendelee gutu support, nontu kinya murimi o majani ni umwe wa murimi o kaua, ni umwe wa murimi o iria, ni umwe wa murimi o mbeniku, bingi bionthe. Muthiene buru waziri Linturi naitene arimi kenda thirikari ikabaguna nkuruki, no mwanka ithire ikinyia kuromba marandu, ithire igitegemea ugoti, na akiuria arimi bakethira ni bakwenda thirikari ita na mbere kugitithia ugoti, arimi baria bonenie gwitikaniria nawe. So sisi kama mnajua, kufanya mipango ya serikali ni kodi. Tafadhali nawaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, nataka muungane na sisi na tusaidie rais wetu kusema deni ni lazima tupunguze kuomba Kenya, na ili tuweze kujitegemea lazima tulipe kodi. Bwega sana, Murungu nabutharime kabisa, nontu nkiuga bwega nende bwitikanira ja mantu jau. Kanda wambugwe nontu menya, kirima ibaukira kwaria mantu akuritie ugoti. Na antu baba bangi, nontu mbi, bo baronea ka mantu kura ikathuka. Kura ithukite aina barabara iria ya witia, barabara uthithia atia? Ka tukerana uma, twirane mbi? Lazima tuambiane ukweli. The truth will always set us free. Waziri Linturi ari kuuma mirigene ya Imenti, nethirite agita kiri factory ya Michi Mikuru, na kwithira akirikiria ndiunga yawe kiri factory ya Kiegoi. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi